Good morning, Happy New Year. Dili ta mag-relax karon. Ang tuig man. Hindi totoo yan. Kahoy. Ako kauban og perti kakuan. Maldita. Happy New Year. Ako og kahoy. Ginagawa mo. Ewa na may pangsugnod sa balay ng urot sa loto-loto. Oh my God! Wow! Hindi totoo yan. Kahoy. Mao na yung kuan pinakanindot mga kairing kanang dili kay porkit New Year mag-relax na ka kay New Year. Trabaho na punta kay another next year 2026. Ate achievement. Padayon taghakot dira kay maudto na pod.